Halo semua, bagi rekan-rekan yang menemukan kulkas Hitachi blinking ataupun error di bagian energi saving ya. Energi saving berkedip-kedip itu masalahnya adalah di bagian atas ya, di bagian pintu atas ya. Bagi rekan-rekan yang error seperti ini bisa langsung ya kita buka, kita cek ya. Jangan lupa switch pintunya ditekan, lalu kita tahan di bagian atas. Di sini tidak ada anginnya ya, tidak ada udara yang berhembus ya, tidak ada udara. Masalahnya fan-nya, kipasnya bisa macet ataupun bisa rusak.